Bahai ke kaisa music industry ni khoroksa sajak athukiri o sungsano yakari kalangkha bo yakari kalangmani yagulo sara dunia ganangkai joto jagono belaikino or nanglaijak bahai ke scuba diving bini jani dusman angnani nangkha tei tangwi bono asamni joto lokorok amsake bono hamjaklai tei bo ajijagrang sampati rok busuk yakari kalangkha tei bo gan bono amsuk famous khlai kuchuko tisawai rokha o kokrokno tuino tinini video salainai jodi norok bo saimana muchungui tongkha hingkangke o sungmungni phirokmung norok angbai kwrwngkui video ni first tula soya sak skip khlaiyawi video no nai tongdi haike norok joto bujiwi mannai norok to social media o nogui mankhana okra chikon pusu joto no je Zubeen Garg ni joto social media Instagram Facebook Twitter hindi joto platform no belai kino viral angui tongo bini o thwimani mangpli mamangno tei bini bagui bui kwbangma lamao ongkhorlai candle soklai marokbo nukjakha amabo pura million borok rokse nukjago amsake borok bangkha kuno Bollywood industry bo samung khlainai eba keba music industry bo samung khlainai thwimani yagulo keboni furupano amsake nukjakya kho hingke tamni bagui bo amsuk important oboni swkang to bini bumung khujakya bo thwimani yagulo hingkangke tamni amsuk important angui phaika tei bo tamung gan rwjagui amsuk viral wngmani yagulo bono amsuk kuchugo tisalaikha obono tuino saiman lainai phaidi hingkai bisi yang ayang kok sayakari video ni main point o thanglainai 19 September sal 2025 ni salo o tarik belai kheno lokorokni bwkhao joto dunia ni lokorokni bwkhao dukho mokolni muktui achaireoi klangli thangkha norokni bagui o borok Zubeen Garg normal phano angui mankhana phiaba Assam industry Bollywood tei music industry o belai kheno dukho nanglaijak bo thwimani yagulo tamni hingkangke 19 September o emonse singer thwika je singer rwjabma bai joto lokorokni bwkhao khakchapma manrwui tonimani o singer thwinani nangkha 19 September ni salo bini jotoni slai important song chini bagui hingke kwlaikha rwjabmani tei ya ali jumbara burjun dil tu hi bata hinma rok top gan oborok bono rwjabmani omo hai kwbangma lekha baya gan Bollywood industry o bo rwjabjak tongo tei amono karui bo Assami Nepali Kannada Oriya Sanskriti Telugu Punjabi tei Tamil Malayalam omo hai kwbangma language no tui bo gan rwjabkha prai 40 ta language o thangui hingke bini popularity ni andaja ebekeba guess khlainai mano je Assam tei Paschim Bengal o bono khoroksa rockstar hinui manilaio joto lokorok arjagani especially bono Assam o hingkangke joto no rockstar tei belai kheno bono hamjaklaio Zubeen Bhartiya gana eba kheba gan rwjabnani bisingo jotoni slai top ni bisingo bo khopjago bini rwjabmani khorang tei gan rok amsake borokni bwkhao khakchapma mangrio je joto borok rok bini khorang no khwnawui cover chanani nango bo khoroksa singer simi boya bo khoroksa successful director bo tei actor ni rogo bo saimannai tongo sinijagui bo Bollywood ni kisa part rok bo thangui jalwa rok phunukmani nukjakha abono karui bo bini yogdan Assami tei Bangla cinema arjaga rogo bo jotoni slai income khlaimani eba kheba kamai khlaimani rok o khorang khwnato to khakchangma mangni nai lukurokno o khorang teisa khwnawui manglak swng live rogo tamni hingkangke Zubeen Garg o sungsano yakarui kalangkha swng bono tei nugui manglak eba kheba khorang rok khwnawui manglak bo 52 years o dunia no yakarui kalangkha phiaba bini logi tamong kha tamni bagui bini jan harinani nangkha
Obo saimani sekang Zubeen ni laijak laibrokno tui chung saiman lainai puila. Bini suruat ongo 18 November 1972 Meghalaya ni Torao khoroksa Asamiya Brahman paribaro Zubeen Mohinimon Thakur tei Sorgiyo Ilipul Thakur ni nogo puila asayo bo asaimani yagulo no Zubeen ni bupha wansubina khaje bo khoroksa ulo bini laibo thangkai khoroksa successful singer angnai hinui. Aboni bagui no bupha bini bumung khoroksa sangitkar ni agini Zubeen bumung nargirikha. Zubeen Garg bini bumani hoitino inspire ongo bini bumabo agini o rosabo bini bumani hoite inspire ongaini bo 3 bosor umorni cherang chimino bo rosabnani jengkhai kisa kisa. Jepuro 11 bosor ongkha bini aprubo tobla rok bahai tamnani oborok srangkha. Zubeen ni parents rok bono Tamalpur Higher Secondary School o admission khlai rekha. Aro no hoite Zubeen metric ni parai puri kwlaikha. Tei Burwa College ni hoite science side ni degree bo complete kwlaikha bo. Pia ba serepur ni hoite no bo music industry rok ko belai no interested tongo. Abon bagui bo pora rok no hingke amsago no yakari rekha tei singing o concentrate rekha. Zubeen khoroksa singer ongnani self confidence bo proman ka hingke bo jepro sal 1952 o kaisa